Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv zoo siab kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws. Ntawm no kuv yuav coj nej nrog kuv peb mus saib hnub no peb yuav mus tho ntsuag pos no yom, ntsuag pos lawv hais tias yog ntsuag npoom no yom. Nrog peb mus saib ua ke na, saib yuav lom zem li cas yom. Ob peb hnub no kuj khwv khwv txog caij ua teb zom zaws, Hmoob kuj mus ua teb zom zaws lawm thiab ces pais teb tau ob peb hnub no kuj tsis khoom los thaij ub no qhov me ntsis rau peb sawv daws saib yom. Hnub no thiaj li rov qab tuaj mus tho ntsuag pos yom. Nrog peb mus tho ntsuag pos ua ke na ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws yom. Wb twb tuaj txog ntawm no lawm yom. Yuav mus tho ntsuag pos no ces wb twb tuaj txog ntawm no lawm na. Yuav pais sab tim lub tsev no rau puag saum lub roob no mam li mus txog qhov chaw wb yuav mus tho ntsuag pos yom. Nrog peb mus saib ua ke na ib tsoom phooj ywg. Tuaj hla tus me nyuam dej no yom, tsis yog hla, tuaj kwm tus nyuam dej no na. Qhov no yog ib lub tsev liaj yom, no yog peb dab laug lawv lub tsev liaj. Peb Hmoob toj siab ces tsev liaj ces tseem ua dog dig li no xwb na ib tsoom phooj ywg saib yom. Qhov chaw no yog qhov chaw nce mus saum dab laug lawv lub tsev liaj yom. Wb yuav pais qhov no lawm puag pem na. Pais nce toj qhov no lawm puag saum. Wb twb tuaj txog rau ntawm no lawm yom. Los ib kob nag tag nrho, tej zaum yuav txog caij ntuj qhib tshiab thiab los ib kob nag tag. Tej me paj nroj kab dais nroj ka la mas no yom, nroj tshiab ntau ntau lub npe li cov paj no. Nws ntub nag tag nws nra paug li qhov sawv daws pom no yom. Nra paug li no ces tab tom yuav pib zeeg. Yog yuav ua teb tej ces tab tom yuav ya noob mus rau tej teb. Hnub no tshav kub kub kawg na, tsim no nkaus li muaj ib qho huab los ntis lub hnub, nkaus li tsaus zog lawm yom, tab sis thaum nyuam qhuav pib nce nrad tuaj mas tshav kub tas siab li. Nrog peb mus ua ke na ib tsoom phooj ywg. Yuav mus qhov no rau pem lub rooj vag no yom. Lub rooj vag no yog ib lub rooj vag qha nyuj tab sis mas tshav nyuj puas tas lawm. Mus qhov no lawm pem na. Nce toj mus deb tas siab li na. Pais sab tom no, sab tom ko ua kwj tag. Yuav mus no lawm pem yom. Qhov no ces yog lawv li wb tus txiv hlob nkawd li tshav nyuj xwb tab sis qhov no ces lawv kuj tsis tau muab tu kom do rau nyuj twm noj. Ces peb txoj kev tuaj qhov no mus dhau rau puag sab pem mam li txog peb lub tshav nyuj na. Wb nce tuaj nto plaws lawv lub tshav nyuj lawm yom. Ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws, hnub no tshav kub tas siab thiab kho siab zim xwb na hnub no. Mus qhov no rau pem na. Hnub no tshav kub kub kawg thiab ob peb hnub no cas los ib kob nag tag zoo nkaus li sov tas siab nrho li lawm na. Yuav pais qhov no lawm pem na. Tsob no yog ib tsob ntoo kua dis nplej yom, tshav ntuj ci ci tej zaum sawv daws yuav tsis pom tseeb heev. Ntoo kua dis nplej toj siab na, tab tom tawg paj nra paug yom, tab tom tawg paj nra paug li qhov peb sawv daws pom no. Me kab npauj npaim tej mas los ntsauv zom zaws xwb na. Nce nce toj txog txog siav, hais lus yuam yuam kev ua dog ua dig los thov zam lub txim pub na. Nce tuaj nto plaws rau ntawm qhov no lawm tab sis tsuas yog hlob thiab niam hlob lawv li qhov me nyuam tshav nyuj me me xwb yom, twb tsis tau nto peb li thiab. Sab no tsuas yog hlob nkawd li ces tseem muaj tej nyuag ntsuag pos ntsuag npoom me me ais xwb. Tej no ces yeej yog ntsuag npoom lawm yom. Tuaj mus txog ntua lub rooj vag yom, txog peb lub rooj vag na. Lub rooj vag no khawb naj no tab sis yog peb cov tsiaj tsis lwb no nws kuj tsis tawm li thiab yom. Qhov ko mus txheem tod na, qhov tawv tawv. Muab kom no tshem. Yuav hla qhov no lawm sab pem yom. Lub vaj no khwb naj dhau thiab. Nkag cuag nkaus li, nug rau txim nkag thiab. Nkag cuag nkaus li, rau txim tshuav nqi thiab. Nws tav tod no qhov nyuaj nyuaj ko no. Wb tawm plaws tuaj rau sab pem no yom. Txog kiag rau pem no, pem no kuj muaj ntsuag pos kav thooj los zaws tom tej no yom, ntsuag pos kav thooj ntsuag npoom. Peb Hmoob toj siab ces hais tias tshav nyuj tshav nyuj no los tu tsis tau laib do kiag li na, tu laib me me xwb. Yog yus tsis tij lim tu tiag tiag ces twb rov qab fab lawm thiab. Nce toj deb tiag tiag li na ib tsoom phooj ywg. Tsis no ces txog siav qhi xwb. Tseem yuav mus qhov no kom ntxeev lawm sab tod thiab mas thiaj yuav mus txog qhov wb tho yom. Tsis kav thooj mas txi ntsu tiag tiag li os xyoo no. Cov txiv kav thooj no peb muab hwm cia yom, muab hwm cia ob re nyob ntawm no yom, tseem ntsuab ntsuab zoo li no. Muaj ntsis deb tab sis tseem ntsuab ntsuab yom qhov no yom. Tuaj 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 tuaj, ntev kawg tsis no ntxim li yog 10 moo kheej na. Wb tuaj txog ntua nram lub tsev nyuj lawm yom. Tuaj txog ntua nram lub tsev nyuj na. Yuav muab kawm tso rau nram no tso, wb mam li coj peb sawv daws pais saib ib tho ntsuag pos yom. Ntsuag pos los yog ntsuag npoom. Qhov no yog lub tsev nyuj na. Yuav muab kawm tso no. Tej no ces yog tej nyuag kos tej nyuag lauj kaub yom. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem muab tej nyuag lauj kaub tej nyuag tshuaj khib xyoob tso tej no tuaj xauj nyuj xauj twm thiaj li tau muab los ua mov noj yom. Peb Hmoob toj siab ces peb tseem coj li qub xwb nawb ib tsoom phooj ywg. Tuaj txog tej no kho siab tshaj plaws li os. Nyob rau tej xyaw xyaw hav xyoob hav nroj ntawm no los yeej yog ntsuag pos npoos yom, ntsuag pos kav theej nkaus nkaus xwb. Peb tej no yom, tej no nws kuj tsis tau du heev li na, nws tsis tau du heev tab sis peb tseem tab tom pib ua tau luaj ib qho yuav hlawv tseb nyom thiab thiaj li tsiaj thiaj li tau noj yom. Nyob rau sab tid qhov tid yog peb muab luaj tseb nyom na. Muab luaj tej no ces muaj hav nyom qhov me ntsis li no tab sis nws do me me li no xwb ces tsis tau tsiaj noj yom. Thiaj luaj pheev sab tim peb pom no yuav tseb ib qho nyom, lawv tias nyom phaj yom, ib qho nyom dau. Tuaj txog ntua cov hav ntsuag pos lawm na, cov ntsuag pos no nws kuj loj kawg, tho tho tej qub qub tuag ntua no ces yog kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws tuaj luaj ib qho teb tseb nyom es peb tho ci noj. Twb tau ob peb hnub los no, nws twb pib daj li qhov sawv daws pom no lawm yom. Wb tseem tab tom tuaj rau tom no ne yom, yuav tuaj tho cov no yom. Nws muaj ntsis fab li no tab sis mas ntsuag pos kuj phav phav thiab na, txi ib ce txiv npoos no ne yom, txi ib ce txiv npoos tab tom yuav pib daj. Tej tug no kuj loj loj siab siab rau puag saud thiab, loj loj siab siab rau saum no. Qhov peb sawv daws pom no yog wb tuaj tho cov no na. Muaj muaj pos kuj tsis yog yooj yim thiab na. Mus sab pem no. Koj txiv los thawj lawm, tho tej no ntag na, tuaj txog na npaj no. Qhov no wb tab tom tuaj txog ntua yom, tab tom pib tho, tus no yog thawj tug na. Yog yus tsis txawj tho ces yuav ua rau pos chob yus tes tas li thiab yom, cov pos no chob nws voos voos kawg na. Tuaj nrog peb tho ntsuag pos ntsuag npoos ua ke nawb ib tsoom phooj ywg. Tej zaum nej nyob rau tej lub teb chaws thiab tej lub zos, nej yeej pom thiab nej yeej noj kawg lawm yom, tab sis mas qhov no yog tsis yog hais tias peb yuav muab tso hais tias yog peb txawj tshaj plaws los yog li cas yom, tab sis muab tso ua kev lom zem rau peb sawv daws ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom viv tsoom nraug, tsoom niam tsoom txiv peb saib ua ke ua kev lom zem. Lub caij no los kuj tsis muaj dab tsi noj thiab ces thiaj li tuaj tho cov plawv no mus noj yom. Tho tau ib lub na, qhov no yuav npaj mus tho tsob tshiab yom. Yuav npaj mus tho tsob tshiab, nrog peb mus saib ua ke nawb. Ntawm koj lawm nrad. Saib txiv npoos nawb, ob thooj saum no yog txiv npoos yom, tab sis nws muaj ntsis tsaus pom tsis tshua tseeb yom. Yuav rov qab mus tho tsob tom no ntxiv. Yuav tho ob peb tsob mas thiaj li txaus yus nqa pais noj yom. Hmoob twb muab tho as. Os, koj muaj kawg tab sis Hmoob twb muab tho. Qhov no nws yog kab npoos yom, tab sis mas wb tuaj lig lig ces Hmoob twb muab tho ntej lawm na. Txiav saum toj los lawm thiab. Koj twb tsis laj laj lug ntau. Kuv thaij qhov saum ko ces koj txiav cov laus pov tseg, cov tus mos twb tsis chob koj tes. Hauv koj tawv tawv ces koj muab txiav kiag yav ib qho hauv koj pov tseg. Lam laus, lam laus xwb tab sis mas tsis tau txawj tha, lam kav theej noj li. Li koj laib pom, koj ua qhov koj ntxiv los hauv koj ntxiv hauv koj mos tag siab. Tus yam paum koj ces lwg mus rau pem. Tus no yom, tus no nws ho tau zoo nyob zog kuv ces nws tsis tshua paub kho heev na. Nws tsis tshua yog neeg liaj neeg teb yom. Peb ua neeg nyob nyias muaj nyias ib txoj hmoo ua neeg, vim tseem yog viv yog ncaus, yog phooj yog ywg npaum li cas los nyias ua neeg raws nyias txoj hmoo. Kawm ntawv ua ke thaum me me aiv los los, yus loj tuaj ces nyias mus ua nyias lub neej raws nyias txoj hmoo. Yus muaj tej tug muj nws mus ua neej, nws tsis txom nyem nws ho tau zoo nyob zog. Ces lwm yam lag luam ub no nws paub tab sis mas hais txog liaj teb ub no nws ho tsis tshua paub yom ho. Neeg ruam es txom nyem, yus ho mus rau tsev neeg txom nyem, mus ua liaj ua teb ces yus ho tsis paub mus nrog luag ua lag ua luam ua dab tsi ces yus tsuas paub ua liaj ua teb xwb yom. Koj tau laib ib tug ntxiv lawm thiab na. Koj ham sab tom no. Ntawm koj, tsob no yog tsob niag, tsob niag txiv toj leeb, txiv puas leej kauv na. Txiv puas leej kauv no, lub caij ntuj nag mas tsis ncu tag siab na, nyiam yuav muaj muaj siab niaj xyoo tuaj de xwb na. Cov niag txiv puas leej kauv no nws tab tom pib thawj paj me me aiv li no yom. Lwm hnub ces daus liab vog ntsia cov zoo nkauj thiab. Hnub es kuv tho no thiab, es Hmoob tho tho cov ntsuag npoom no. Wb los tho tsob ntawm no ntxiv yom. Tho kom laib ob peb tug, ib leeg ob peb tug thiaj li txaus coj mus rau sawv daws noj yom. Muaj nqaij nas nqaij noog los xyaw los kuj qab thiab nyog xis. Tuaj tej no tuaj deb deb kawg li na. Hais tias yog tshav nyuj tab sis lub tshav nyuj no nyob kawg nkaus rau ntawm peb ib pab ua tshav nyuj yom. Ces yog yus tuaj ib leeg ces yus tsis tshua tau luag thiab, yog yus tsis yaum muj yaum khub tuaj nrog yus tuaj ces yus tsis tshua tau luag thiab. Tsob tes los, tsob tes na. Lawv cov tes no dawb mos dhau, chwv cov no ces mob mob xwb. Yus chwv kiag xwb ces mob mob, chob mob mob. Rov qab chob dua los. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom, nej saib pom tsis txhob thuam wb nawb. Wb lam nyob toj siab xwb tab sis mas nyob rau lawv lub zos tsis tshua muaj no thiaj tseem tho me ntsis qaug qeb na. Lawv lub zos tsis tshua muaj ces peb lub zos thiaj li muaj ces peb ho tho tsis tshua cob tes, lawv lub zos tsis tshua muaj lawv tsis tshua paub tho heev na. Paub ces cov plawv no plawv kav theej. Tsis tshua tau tho dua ces tuav qhov twg los nkaus pos, tuav qhov twg los nkaus chob na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom, Nej pom nej tsis txhob thuam wb nawb. Peb Hmoob nyob toj siab ces peb lub zos tsis muaj na, qhov kuv tsis paub tho na. Nej lub zos tsis muaj nej thiaj tsis paub tho na. Tuav qhov twg los chob, tuav qhov twg los mob. Nyuam qhuav xyaum li. Pem ntej zog no laib kawg. Ntawm koj ces lam loj lam laus no. Yog tias yus tsis tau ua dua ces kuj ua tsis tshua laib zoo na. Tau tau ob lub li no lawm yom. Tho nyab saud cov ib tsob no, nyab saud twb tho ib lub xwb. Tho laib kawg mas, tej no yus tsis tho los Hmoob yeej tuaj muab nyiag tho tas. Peb lub tshav nyuj no nyob ib nyuag qhov deb tsawv li no, nws tsis poob muj tsis poob npoj ces Hmoob tuaj ces yus tsis tshua pom yom, ces yus muab hwm cia ua tej tsob tej tsob los lawv tuaj yog yus tsis tuaj ces lawv yeej muab tho. Hnub no wb thiaj li sib yaum taug kev tawv tuaj tho na. Muab cov muab, koj muab cov hauv ko txiav cia ces cuab ces rov qab chob koj tes. Tus tom koj lawv tho si, lawv tsom tus loj tho ces lawv cia cov me. Peb ua neeg nyob lawv twb hais tias tub sab no yom, tub sab ces pais pom ces luaj tej khoom. Yog tus neeg tsis yog tub sab ces mus pom, nws yuav tsum txiav tus me yom, cia tus loj, rau qhov tias yog yus thov noj xwb tiag tiag yus txiav tus me cia tus loj, tab sis tub sab ces tub sab tsis ua li peb hais yom. Tub sab ces tsis yog tub sab li ces tub sab txhua yam tsis hais kab tsib tsis hais txhia laj txhia xwm nyob rau hauv yus tej teb yom, tej qoob tej loo, lawv yeej tsom kiag tus loj na, cov neeg siab phem na. Thaum yus tuaj txog ib yam lub sij hawm peb tuaj txog no ces lawv twb muab tej loj tej loj txiav tag li lawm yom. Tsam chob koj tes. Maiv hlau ces, maiv hlau ces tau tsis nab li. Maiv hlau ces tau hnub qub peb xwb. Tau tsis nab li, kom qhov twg los ua. Maiv hlau ces tau qhov muab tus qaib lawv twb muab vom coj los sib ncaws xwb. Saib peb tho plawv. Tho tag tiag li no. Muaj ntsis txhav tab sis txhob thuam na. Tsob tes kiag. Tus ko yav nram no tej zaum zoo, yav nram no es txiav los txiav ib qho xwb. Lub npog nyob ntawm yav loj no yom. Lub npog nyob ntawm yav ko. Saib nawb, peb nyob teb chaws Los Tsuas, cov zoo li no xwb tab sis lawv coj mus muag nram tab laj yom, lawv tej lub loj tsawv ces lawv pav li peb lub plaub lub ces twb yog, yog thaum muaj ntau lawm kuj yog tsib rau phav nyiaj kij xwb yom, tab sis yog thaum tsis tshua muaj ces peb lub tej ntawd xwb, yog cov loj tsawv ces lawv ua peb lub 10 phav kij tej ntawd na. Yog yus muaj ces tsis luaj twg yom, yus ntshe yog yus nkees tuaj xwb, yus nquag los yus khiav tsis ceev tuaj ib tsam xwb ces yus tau noj lawm, ho yog yus tsis muaj thiab yus ho laj laj tuaj ces yus tseem tau rho peev coj mus yuav hauv ntawm luag yom thiaj li tau noj. Seb koj puas nquag tho xwb. Me me, tho luaj mas nws twb siab siab ne. Yus tsis tho yus muab hwm cia los lawv yeej tub tho xwb. Tsob twg yus khuv xim ces yog tsob ntawd yog tub sab tsob. Yog Ntxawm ib, Ntxawm xya ho Ntxawm ib. Ntxawm xya tsis txawj ua, Ntxawm ib tsis txawj. Ntxawm ib ces tau thaum ncho loj. Thaum ncho loj los yog kub ces yam txhawj thiab. Niam los tsis txawj, txiv los tsis txawj ces no thiab. Tsis yog cas nej tau zoo nyob zog nej twb tsis txawj. Yog li cas los xij yom, twb tsis yog yus yug los tsis muaj tes muaj taw yom, yus muaj tes muaj taw khov kho ces tej no xwb yus tsis txhawj li, tsis yog dab thawj. Dab tsi los yog yus tsis xyaum ces yus yeej tsis txawj na, koj ib tsoom niam tsev yom. Qhov twg yus tsis xyaum ces yus tsis txawj, yus mus pom luag, yus tsis xyaum yus tsis noog luag ces yus tsis txawj li na. Tej no los tsis yog tias nthos nkaus txawj thiab. Tej no xwb los yog yus tsis xyaum ces yeej xa nws pov chov tes tas li thiab. Ntev heev. Lab ob lub ne yom, lab ob lub lawm ces wb yuav los mus lawm pem seb lab hov ntau. Nqa cov ko los mus, wb nqa mus tso lawm pem seb lab hov ntau. Txhob tas ntawd wb twb nqa los los tsis tau. Nqa tib si los. Kuv twb tho laib npaum li no na, wb twb tho ib me pliag tsis ntev no twb laib npaum no lub lawm yom. Ib co zoo nkauj xwb, tab sis mas Maiv Ntxawm lawv nyob chaw qis ces lawv tsis tshua paub tho, ces pom muaj ntsis chov lawm tes na. Peb cov nyob toj siab no tsis tau mag pom, tab sis lawv cov nyob chaw qis lawv twb mag pom thiab. Qhov no wb twb muab tho tau li no lawm yom, muab tho tau li no lawm ces tej lub plawv loj tas siab li thiab na. Tho tau li no wb nqa los rau no yom. Wb tho laib ib pawg npaum no thiab na. Zoo no tab sis mas muab ci hauv thiab muab tes hauv ces nws yeej muaj plawv muaj npaug yom. Wb txiav tau ib pawg no thiab ib pawg ho me me nyob rau sab tod. Ib pliag ces wb mam li muab sib faib ib leeg ib qho yom. Ib tsoom phooj ywg cov saib sawv daws los nrog peb tho plawv npoom loj plawv npoom. Peb nyob teb chaws no ces peb lub sij hawm no tsis muaj tsis noj yom, zaub tej los pib dua lawm thiab ces tuaj nrhiav tej no pais noj xwb na. Ib qho yog qhov no thiab yom, ib qho yog qhov no thiab ces ib me pliag yuav muab ntim rau hauv lub kawm no na, es mus tsev. Kuj ib leeg laib ib qho npaum no lawm thiab ces yuav li no xwb, lwm zaus mam li rov qab tuaj dua yom. Yuav muab nog rau hauv lub kawm no, muab nog li no ces mam li ev mus tsev na. Ib leeg kuj laib ib qho npaum li no lawm thiab na. Noj kab tsib tes kab tsib noj. Tus no ntev tshaj plaws li yom. Ntev. Tab tom npaj yuav los mus tsev na. Ib leeg kuj laib ib nyuag qhov li sawv daws pom no thiab yom. Ces wb tab tom yuav los mus tsev na. Tim no twb tav su dua lawm yom. Tsis yog tav su, tim no tav hmo lawm. No tav twb pib hmo thiab ces yuav los mus tsev na ib tsoom phooj ywg yom. Tshav mas kub tshaj plaws li na hnub no. Tshav kub ntais hawv xwb. Zoo rau cov neeg es luag ho rau siab kawm ntawv yom, txawj ntse es luag pais nyob hoob kas ces tshav tsis kub luag tej na. Ho cov neeg zoo li no ces xyov yog xav li cas li lawm. Ces los ua teb ces tshav kub npaum cas los yuav tau mus. Tsis hais ua teb ua lwm yam yom, nrhiav noj nrhiav haus, tshav kub kub los yeej yuav tau mus. Peb los mus tsev na, qhov no los mus tsev na. Yuav los qhov no lawm puag tod, yuav rov qab mus tom ncauj ke tod yom. Peb Hmoob toj siab ces pem caij txog kev zoo no xwb na.